Leikashiya kazin Tangkhulnaobing, The Talk with Sorinthan Haorei, third episode li ithum katongli welcome sādalei. Mazatvāda aja ithum leilakha mic singda leikahai, actually technical issue leihaoda mic passing hai sānai, but then ina clear sāmira, ithum phāmira. Actually, arui prevailing situation, ithum Tangkhul society li tense sālāk situation leida leihaoda, ithum chiwui awareness akha sāda program hi discussion hi kādalei, ithumna WhatsApp li, Facebook li, or other media form eina ithumna theikashā samphanghaira, ithum society li, ithumli mikali mosak sākida kasā kidnap, attempted kidnapping cases wui maramli kachungkha kathei kashā kala discussion sāda khalei theida awareness program hi darkar sāhaokida hi program ajawui live program hi khuikāda khalei sākasāna. Aja hi ithumli khayāshingla kahaiya Tangkhul yarkhoka khanina rāngarummida lei, issue hi ithum mathāmeida theikhavai kala ithumna khi mamei sākha phāmeira. For example, hikathā atamli ithum safety measure khuikapai, precaution, kala ithum legal procedure kathā mamei, ithum Tangkhul ainli kathā, ithum hi khi sākha phāra, kala hikathā atam hili tui mamatuipapa kapai, share masāpapai information hikathā hi ithum kathāda checkshinmei sāra khala kajiwui maramli ithum discuss sākhavai sāra. Chieina hi discuss sākhangarum hili mapung phāmeikhavai da yarkhoka khani rāngarummihailei, ina nathum mangāli introduce sāmika, ithum katongana welcome sākhuisa. Ina yāpāng iwui yāshongli pamda khalei eina reihaoka. Kuira S.A. Ramnganing, President Tangkhul Naga Wungnao Long, kala Sub Inspector Wungmahai Marchang. Ningshi kachangkhatta, nani khanina atam kasak kachungkha leisālala, kala aja program hiva ngalāngda haokakhui sāna situation wui darkar kasā athishurkha, anina yaruiwui interest yanglaga ithum society vang phākhavaina da ot kasak kachungkha nothailaga rāzangmida khaleina. Chieina Kuira khanili kachungkha ningshiya, nanina program li rāngarummida khaleiwui vang. Arui ishiwui discussion hi mangā vākhavai sāhaosa. Chieina rimeikapta ina arui hi law and order situation la leida khalei thāda theihaokida, khare sāda ina SI Wungmahai Marchang, nali question hi ngahānhaoka. Question chao maningna, haokaphok sāda ithumwui discussion hiwui basis akha sāda arui situation, present situation, kidnapping case leida khalei hi, it may be a rumor, it may be a fact, ithum kachunga hi matheirarthura. Ithumna information samkaphang hi through WhatsApp or Facebook, social media main kachung chai theilei. Chieina law and order wui department na, nana ot sāda leihaokida, nana theikakhui, shākakhui, nawui experience li arui kathāda rālākda lei chi, yaruili teomeikha hāngchitheimilu, ningshihaora. Ningshilāk haira, hithāda discussion hour hili Ojā Sorinthan, kala awui staff bing, nathumna nashiwui platform hi chikāmilaga ilila invite sākhami vang ningshilāka. Arui Ukhrulli thāda burning issue lāka hithāda kidnapping wui case zatda khalei. Thāda rumors na henmeikharda zatlaga mi kachungkhali panic sāngasakda khalei. Fact akhawui eina, akha, incident akhawui eina kachungkha mayāsanglaga, mi kachungkhali ngayaola pung apāng ngasakla, avāva kayākha panic sāla pamda khalei, society mi kachungkha pung pāla pamda khalei. Hi ithumwui matailāk kahai rumors wui eina kharāna wo. Hi khareli incident chi marārangakhava, kidnapping wui case hi mashāmada kasāng rākahaina da. Chi mamanglila teomeikha kashā lei, ishi police station li kharā, i Ukhrul police station wui eina chipa chi mahāngthu jiakha. Chili arui ina kidnapping wui first case pa chi naoshinao, ishi Ukhrul wui chi, chiwui investigating officer la sāda khaleina. Okay. Chieina chiwui mamangli incident hi teomei teomei kidnap na khi na kachungkha rāshonna jila kharā pava. Okay. Kha chibing chi social media li mangayaothuda, mi kachungkha matheivāthu chino. Laga reason pa chila khikha akachang maningsāthu, kasor kakapik sāsāhao, chikathā eina thāda ishina dispose sākahai kachungkha lei. Okay. Kha chipa eina social media li direct zangngaida hi katongli ngayaola pung pāng ngasakkahaina. Chieina arui chiwui case pa chi ina, chipa chi ina, case pa chi teomeikha thāda inala, yarui phukhang pala teonao vānmeikhavai. Right. Chipa chi ina teomeikha hāngka. Case pa hi ishiwuili Tangwui chairman na ishili next day on 11th, 11 June chili, 10 li incident na kashokna, 10 wui ngazinli, 11 chili ishiwuili FIR akha register, khikha complaint report akha samphangda chili basis eina FIR register sāhaira. Chieina FIR register sālaga ina in charge sāda khaleina chi atamli officer in charge na, in charge na pamsāhaida ina register sāhailaga i khalattana IO, investigating officer sālaga ina spot inspection, ithumwui investigation li spot inspection pa hina main na jitla. Spot inspection hili chiwui factual evidence hi chili ithum collect sāki jida. Crime akha shokhaiakha arui khikhala spot wui eina ithum investigation chili tangkhai kupkhai kathāna jitla. Fact chi chili establish sāki jida. Scene of crime chi ithum thālāk eina inspect sāphalungki jina chieina ishi team vāla scene of crime chi thālāk eina inspect sāi. Kasāli thāda, ashina issue hili fact place sākahai, issue office li FIR li mention sākahai, kala ithumna chila yanglaga spot chi thālāk eina inspection kasāli ithumli confuse kasā kachungkha samphang jitla. Okay. Chieina mashung mamashung sālapai. FIR athumwui khikhala kidnapping, attempt to kidnap pa chi khamashungla sāsālapai. Kha ithumli thāda khikhala chiwui fact chi thumkahai ka, kapikkahai ka, maningakha naoshinao sāhaida ngachee mahāngkharar kachungkha lei. Ithumna crime scene chi vākhayangli thāda ithumli shitkasang kha suitā ngasak jitla, hi, Okay. khikhala lāka, kidnap lāka chi mahāngrar jitla. Chiakhava, naoshinao pa chili direct sākhui, marks kasang mi phangāna chi, ana first awui statement li. Mi akha rālaga ali rāngkhunkhuiya jitla. Okay. Rāngkhunkhuihairalaga ramthing shong zanghaira. Zanglaga khiwui eina chili a mavaothuklu jitla ina question sāngaiva. Naopa chi chaplapai, vaolapai, akhava sāmarāowa. Okay, masāthura. Mibing chi mark sangya, azak matheithura chi. Then next pali, next day li, next day after, next day maningla, chiwui thili vālui. Laga ali examine sāli. Morha ka ina thāda, athum chi morha shokla iwui thāda morha mashokki kida khangānina. Kaikha morha shokki, kaikha mashokna chili. Okay. Mark sanghai kathāda morha, yes, yes, kashok makashok theili. Chieina ina chipa chili confuse sā jitla. Laga athumna chi kidnap attempt sāhailaga, kathāda chi shong chi, arui chi northern side chi vāhaiakha ramthing mangmei jitla chi, forest na jitla. Chili shim akha khani thā chālāk eina lei. Athum kidnap sākha chi shong chi phungthuipai jitla. Okay. Hi shong hi khuiunglu crowded place. Hili shim kachungkha residence chungkha leikahaina da. Chili khuirālaga chili yāmgui chili haimisai jitla. Naopa hi ning ungkhamathingli a hi, ning ungkhamathingli a hi borali pamsāhaida ashameili hoi jilaga role sātāi jitla. Teomeikha role sātāi a chi hāngda awui statement li. Laga yangakha spot inspection li khamathei yāmguili da khamatheibing chi thāda mathālāk eina khar lei jitla. Okay. Chieina chinla ithumli confuse sāngasā. A role sāakha khamathei tekphalungra. Maningakha pitāphalungra chikathā maleithu. Laga chiwui thili ana kahāng chi, anala hānga chi, awui sandal chi chithangla tongpapamsai chi tonga jitla. Achonva ngarābingnala hānga chi tonga. Laga athum vāsamphangli chappal chi tongla leisai jitla. Achonva longna vātheina da. Chieina kidnap sāakha ava unconscious sākahaina da, drug sāmikahaina da. Khi drug shichin, chloroform shichinlapai, katei shichinlapai chipa chi. Chi shichinlaga aruiya, khi unconscious sākahai mi akha hi, khangkakhuili chappal tātongra, struggle kasāli, khang khangvālila thāda chappal hi tātongphalungra jila slipper chi, chila tongpapamsā jila. Chieina ithumli confusing sāngasak chi. Ithum investigation li ana thāda support masāngaithu, khikhala cooperate mamingaithu jiakha la phaning. Maningakha ana fake pai ngathum jiakha, maningakha chiwui tangli apam chi chakshilāk kahai apamna. Thāda picnic spot, yarongnābing thāda chikathā kapā khayang ot sākhavai apam, katamnaobing class bunk sāla thāda spend vāsākhavai apamna. Chi apam pai space chi, ramthing pa chi. Chikathā chili naoshinaobingna ali thāda torture sānganao jiakha da phaning. Okay. Laga bora pa sam, bora pa hina, ithumna bora pa hila. Chi akha, laga chili ithumna seize kasā sweater akha, school akhawui sweater, laga jacket akha da. Chibing chila manākhuilaga ithum khipākhala chi phāda khalei sāna. Okay. Laga ithumna investigation sāmanlaga identify sākahai suspect china kha. Suspect changva maningmana, hi khareli shokkahai, athum thāda katina naoshinao paina grudge leikasā. Chikathā 2-3 months back wui, chi atamli leikasā naoshinao mati phangā. Chithāda leiya, chibing chi phāshokpaila sāda lei arui hi. Okay. Chieina investigation wui part li chithāda va leida lei. Yarui mapung pākhavai chipa chi tharkhamina. Right. Ithumwui spot inspection li ya, laga chili fact present sāmikahai, witness bingwui statement, naoshinao pawui statement, kala spot inspection li yangakhava, kidnapping case na chi ila mashitsangrarmana, IO sāda. Okay. Firstly. Laga kateibingnala thāda vāyangsei kaji chi, investigation field li thāda teno knowledge leikahai mina vāyangsei athumla mashitsangmara pa hi. Chieina yaruina phungpālāk eina, kai thāda khangayaopa chi. I masāngasakngaimana. Right. Aruihon kidnapping cases na da ayala shoklei chi, khi, Langlili. Langli, yes. Tasharlila. Chikathā kachungkha leidalei. Chila establish masām Langliwuila. Chi tharmi kahai thai. Maningmana da. Tasharwui leidalei chipa chi FIR maleimana. Kha inquiry eina haidalei. Ishi Shangshak Police Station na. Laga kharelila chi, chonang changla, shanaobingwui case lei. Ashi shimkhurli phone, ashi ngasotnaoli ka phone sāi, ili kidnap sāhaira, ili Guwahati phung, ithum, alimang maningna ashi ngasotnaobing chang, Guwahati kashungki jihaira, da phone sā jila, laga switch off sā, phone sā, ithumli kidnapping case rākahai. Okay. Chieina, manaona athum ithumna phone chi track sā jin da, number hi track sāmamanla phā, phā, phā jiakha Ukhrulli samphang. Okay. Ukhrulli samphanglaga phā, phā, phā jiakha, kaji kidnapping la chila Ukhrulli samphang, tukhuiserlaga police station li khuiunglaga, ithumna chi counseling thālai mila chiho, chiho kahai, kidnapping maningmana chila. Kharelila chikathā incident rālei. Preinao yāmailaga, o kharawui eina ngamala yāmailaga maningkhava, marup thāngareolaga, mami kharar eina yāmkahai kachungkha lei jila. Athumwui report rāshonna jila kidnapping eina rādala. Okay. Abduction eina rādala. Kha kachangkhatwui maningsā. Kha past 6, 7 years li ithumna samkaphangli kidnapping wui shenglāk eina naoshinao akha samphanga. Hi Myanmar la tāshungkahaina. Laga, oh, kachikathā militant wui camp akhali na zangshungkahaina da. Kha CSO kathā, ithum police khangatei involve sālaga naopa ching tangkhui. Laga mibing chila naolam, naoda tukla tukkhui pamma. Chili involve kasābing chi khani kathum tukkhui. Oh. Chipa china iwui record liva chipa china thāda kidnapping li shengmeithui chi case chi chipa china. Okay. Aruiruina thei. Okay. I first round hithāda hayao. All right. Okay. Ningshi kachangkhat haira, SI. Arui thākha nawui tui chi yangkhava kachungkha chi thākha arui situation hila, rumor pa hina marmeikharao, kala ithum social media li khangayao pa hina chungmeikharai da, chiwui panic kasā pa hina situation hi escalate sākahai thāda theidalei. But kachangkhatliva hi kidnapping case na chi establish sākahaiva maleiranga, police shongwui einava yang. Maleirang. Okay. All right. Ningshi kachangkhat haira. Aruina, kakhane sāda Kuira Ramningli ngahānhaoke. Ithum hi ara town himang hili maningla kha khali leida khaleibing, khararnaobing ranu, naoshinaobing ranu, fear psychosis leilaga khangachee katharing, panic sālaga asi kathai zat kachangkhatta leikha kaji. Achon nang Tangkhul Naga Wungnao Longnala notification akha kashok thai, kha khali lei khalonbing, mathālāk eina ithum local mi makhanibing chikathāla mazangngasakphalo kaji. Chieina chikathāwui serious sālāk eina leida leihaokida, ithumwui kha khali pamda khaleibingla hi situation hi kathālāk jikhala kaji khangachee khangacham eina pamda leiya. Chieina, as Wungnao Long president akha sāda, ithumwui arui situation hi, yes, law and order shong eina nganaira, kha ithum longnao shong eina, CSO shong eina, ithum kha kha Tangkhul katongawui as a whole eina situation hi kathāda leilākda lei, kathāda control sāda lei kaji hi teomeikha kha theingaida lei. Rimeithuida iwui ningkashi mida leiya. Hithāda arui iram ngaleili lung ngapālāk eina khilākla, kala khi zatlākda khaleikhala kaji hi, ruichumnao saikorana, khararnao eina haophokta, naoshinao tāshungda, hiwui khangachee khangacham hina envelope sālaga khalei atam hili, day by day thāda incident hi akha rāshok, rāshokda leida khalei pa hi, hi pa hi kachangkhat eina phākhamna atam tharanli, mangāli, ishiwui police officers akhanala hānghaira. Hi cyber crime wui sharukla chungkhamei hi kazang thāda thei iva. Maramva, arui thāda kuplāk eina khayang atam tharanli naoshinao achonthang, yaronnao phangāna tukkhui kajipa hina khamataiya sāda lei. Otherwise, khangateibing hi thāda kachikathā akha khanina pungpā khavai WhatsApp group akhali or khangatei akhali da kapisanglaga forward sākachuplaga hina viral sālaga hiwui khangachee khangacham hi leingasak haira kaji hi theikhuida lei. Matailāk eina, achonthang Tangkhul Naga Longwui president wui aming eina kashokna. Kha hiwui kashok hi based on ithum Tangkhul Longnao katonga ngayurpamlaga, hipa hiva ithum hāngkhamathin, vaokhamalan kajipa hiva leiphalungra. Shokda khalei hi mashung sālapai, ngui sālapai kha, marāshokranglakha ningkhangashar kajipa hi leira kahaipa hina phāmei. Chi maningla shima shokkachang kahaina chiwui situation tackle sāki kaji, kala control masākharar kathā atamla rāsāpai. Chihaokada hi kasā sāna. Matailāk eina ithumna hi miyumwui akhana, ithumna nganuilaga theivai kasāva mithi kaphā dala theivai. Chihaokada hi leida khaleiya iramnao makhaning, yur jat khangatei kachi kapāshibing hina mang sāra kajipa hila hāngkapai maningmana. Kha thālala ithumwui first step akha sāda hibing hili zatung zatvā, kanung kanvā kaji atam tharanli athum hi aphei eina kazatla maningthu, garinao eina kazatla sāhaokada hiwui kashok kazang hila thāda teomeikha hibing hili khamkai atam tharanli ithum control sā, athumwui movement hi makhalei atam tharanli yangkakhui kajipa hila ngavengkhamei thāda akha thei. China akha. Kakhanena, arui atam hiya luishao, luishom, luivāt thāda alung zanglaga khalei atamna. Chihaokada hi kachungkachāna hi zingkum akhawui tharā zatwui vangda yaokasang atam sāhaoda luili pi kazat. Monday li vaora, Saturday unghaora. Or lui tāhaiakhava Sunday li maungmana kajila. Chithāhaokada hikathāwui atam hili kachungkachā naongarābing hiva lairik makatam drop out sākahai khipā leisāra, naoshinaobing hiva. Kachungkachā hina lairik katam sāhaokada hipa hili mayonlaga, zingkum akhawui zākhavai mangkhavai ngarān kasangpa chili khi kasāra khala kaji hi khani hina. Arui hi main sālāk eina. Hila horhaikapai maning, season hi monsoon hi kānkhaleoda ithumwui apamliva hi mā hi linglala double cropping hi maleimada masāluipaila. Chihaokada hiwui akha, hiwui situation hili encounter kasāna akha. Naongarābing hi khali khaleipa chila khaleina. Matailāk eina town hili Ukhrul apam hili ithum kakashunga wortam khuikhavai vangda ram ngalei horhailaga hili ngahei zatda khalei hila kachikathā ava avāna thankapamla lei. Kha kachungkachā hiva ashāmei ashāchonda high school li tamzatda khaleibing hinala guardian sālaga kazat sāhaokada khipāna khipāli yangra, ina i khalatta yangra kha, i zarvali yangra kha, i katoli yangra kajipawui question la zangda lei. Chieina hi ithum longnao einava mathang manao sāda plan A, plan B da thāda vāmamanra. Achonthang hi mayangnaobingli, Meiteinaoliva, yur jat khangateibingli chithāda leilon zatda khalei otbing, dukan ot lapai, thāda khu akhali, thāda gari eina phungsangmilaga leida khaleipa hi ithum khamai sāsa, kaji hi akha. Kakhaneli wungnao longwui eina, akhama khanaothang notification hi khaung ramung kachidali ngayaokhavai leira. Okay. Hi khamataiyava aruiwui ngazekda khalei hili relate kasāwui vang einana. Hi maramva khikhala jiakha naramli, naramnao makhaning ayarwui mi khipā mamei leili, yur jat khangatei, kajipa chiwui census hi ithum collect sākhavai, kajipa hi format hila semsāraira, okay, kala khangayaola ngayaora. So that thāda ithum hili hi lei kajipa chi alila ramung kachidana chi seal sālaga haikhavai. Jiakha akhama mipa chilila khu china mathālāk eina authenticate sāmiakha kanung kanvā sālala ram khangatei akhali makān sālala chiwui ningkhamong chi suitālapai da khui. Otherwise, ayarwui thāda langlili shokkahai kathā hila, mai mashunglapai nguilapai kha aruiwui a situation hiliva tungkapālāk eina leihaokada, ithum iyur ngasengsenglala ningmong kapai atam hiliva hi shokpailāk kahaina. Chieina hi mamashung sāakha mipa chila khanang khuira. At the same time, ithumwui alunglila thāda intercept sāphāphālaga, thāda tuihān lāhān makhuiung kathāla shichin chieina problem hi, hipa hina maningla, ngakhai kangkaiya situation akhala wanthuihai kapai leida khaleina hi. Right, right. Chihaokada ithumwuili arui leida khalei chi hithāda theiya. Eina hi khamashungna, khanguina kajipa hiva arui chāmva Tangkhul akha sāda, longnao akha sāda kajiwui alungli hi phākashok kaji atam tharanli ithumli hiwui machakpava maleithu khuda hi ithumnala longnao eina leida khaleiya police personnels bing, officers bing hili maximum cooperation extend sālaga hiya mashung sāla culprit pa chili at the earliest time possible book sāra, laga, okay, mi khangayi tandi, par khangayi tandi pa chiva, par phungra kaji pa chila hāngngai. Okay, ningshire, President li, arui ina akha ngahān chānaoke. Ithumwui apam hili, kalikha hikathā incident hi mashung sāda, kidnap sākahai mibing chili tukhui sālu, or hikathā incident shokkava, procedure hi kathā ngasakngai, thāda CSO wui level eina, longnaowui level eina, nathumli kathā, hikathā incident shokhaiakhava khi first step, chutli hi hi kaji chi, kathāda zatvākha phāra, kala, kalikha tukhuiakhava, ithumwui customary law li, ithumna kathāda mibing chili punish sāpai, or yaruibingli, hithākha phāra kaji chi, teomeikha hāngsang ngasakngai lei. Aruiwui question hi, ajawui atam hili relevant sālāka question. Arui Tangkhul Naga Longwui riyan hi review sāda, riyanva kupsanghaira kha approval vātda lei House li. Okay. Kha hili ithumwui shiyan chikān kala yanza yanret da leifui. Yanza yanret pa hili khangaheo atam tharanli ithumwui Tangkhul Long kaji hiva custom li base kasā, ngashanli kala shiyan chikān chili angayung shikhuilaga lingkakā longna jihaokada shamlapai nina hāngngai pava. Mithit kashong hi vālāka khamang. Okay. Chieina hi achālaga awui atamli hokwai phangā hi lupā 2 tāsai, jinda. Kala chi atam chiliva value leilāk eina leikasāna jila. Ara aruila, say, kachikathā kashong meirong sāhaida, kachi atam tharanli, shanao akhali namda, phophāmi kahai atam tharanli, rimeinaoli lupā 100 phangā. Okay. Ngalānao akhali lupā 1000 phangā. Theitheilaga mi akhali yansai kahai, manglā khuimi kahai hila lupā lakh akha mang jila. Okay. Chieina hipa hi ithum ara okathuina atamna reikasang hakkasang chiva athishurda hi khangacheiva darkar sāhaira kaji hi saikorawui kaphaning leira kha, atam chi mungda rangthu kada hi yanza yanret kakhayei atam tharanli hi sangkhavai pawui ningchukva leira. Chi maningakha ithumwui arui leida khalei riyan hi vex kasānao kada ngarakchak eina hithāda mithi kaphāli hiyākha, ot chili hiyākha kajipa chi maleithumda, okay, mithit kashong kajipa chi mangli leihaokada hiwui bichar sakwui shongza hili mazatta kapaila kayākha leida lei. Aruiwui leida khalei situation hili thāda kasā atam tharanli shampat eina, kachikathā akhana ramna lapai, longna lapai, kala yurwui shong eina lapai, hāngkhamathin chi leira, warning, one, two, da leilaga chiwui chili khi kasā akhava, mahengsangmada, repeatedly thāda commit sāhaiakha, chipa chili ramwui eina kasham kayā khangpai jila. Okay. Chang, or chi maningakha raithā kahaila, chi maningakha ngareng kahai, da ngapai jila. Da mahei kahai kachikathā hi einava ithumwui aruiwui situation hi pa hiva khani compare sā atam tharanliva hi shimān kapai maningmana. Kala hipa hiva, sāda khalei pa chilila mathālāk eina book sālaga, tukhuilaga, yarui mangālila ithum chithei, kala awui khayon khamāng chi hina kajipa chila khuishok jiakhava, khangatei shokrada khalei mibing chinala chili compare sālaga chiwui kakhayak khangachee vaikashi. Chang, hi katonga, cruise katong hi thāda ngaphunki kaji maram hila theilaga chili teomeikha, thāda moral responsibility leilaga ringki kajiwui mirin thāda thei, chi maningla, aruiva ngarakchak kahaipa chi hiliva chithāda maleimana. Okay. Kha, say, kachikathā akhana kahenda sākahai atam tharanli, ithum awui eina zatnara kasāva, chuthing. Chuthing da lei. Da kachangkhat chi handcuff kathāwui chāna jila. Chi maningakha, jail kathāli criminals bingli, thāda mithit miyum, thāda khik sālāk kahai mibingliva chain kathā eina khalak kahai ngapai jila. Chi ithumla awuiliva chi lei. Da chuthing chili sanglaga haira. Da chuthing chili sangda haida kayākha haira. Ithum sorkarwui shongli yangakha life imprisonment da lei jila. Whereas ithumli chikathāwui provision malei jila as of now, chang. Okay. Ningshire, Khuira Ramningli. Ina SI Marchanglila, arui chi ngarai kachāwui question mong eina khangahānhaoke. Law and order vākhuilira hiva. Hikathāwui situation, hikathāwui case hi rāshokda leiakhava, ithum as an individual, ithumwui first step hi khi khuingasakngai, khi sāngasakngai. Kala, hikathā hi mashung sāda mibing chili tukhuiakhava, awui legal punishments bing hi, legal procedures bing hi, kathāmeili kaliang chi chi, teomeikha, kha mention sāngasakngai lei. Hikathā case hi kachangkhat eina khamashung eina shokhai kava. Maningakha rumors eina samphanglala, police li inform sāngasakngaiya public li pa hi. Right. Ithumwui social media li, WhatsApp li, chihokhangai. Thāda ina first chiholākra, or ina first photo kapkhuira, video kapkhuira laga, thāda ngayao kahai pa hi masāngasakngaimaniya. Chieina, hithā rumors akha spread kasā penalty leiya ithumwuili. Okay. Misinformation khamiwuila leiya. Mi akhali defame kasāwui, chikathāwui, katonga punishment leisera. Chieina, chikathā leihaiakha police li akshi chipa chi confirmation chi khuimilu. Laga police bingna matheila nathumli, nathumwui khangachonla khuira. Laga source kachuina authenticate masāla ithum spread masāpaimana hithāya. Saklāk kahai sensitive issue na da. Hi akhawui vang eina Ukhrul tonga shaken sākahaina hi. Thāser panic sāser rāngasakkahaina. Eina hi, hi pa hi ithum khanuithotbing phone singtheihaowa da awareness maleila. Legal awareness la maleithura. Thāda chichā ningkhān eina singkhangai chihokhangai ngai chihoda khalei. I chi hi pa hi masāngasakngaimana. Chieina hi pa hi munlai phaninglaga ashi ya sensitive sāda lei. Maningakha police li khamashung chi kathāli khala ngahānsa. Law and order kasembing, maningakha CSO bingla da law and order singchonda khaleina da. Ukhrulli athumlila ngathing yangsa da. Thāda confirm sākahai pao chimang eina, authenticate sākahai pao chi pa chimang eina, thāda forward sālala sākhangasak hi ningchāng. Maningla mi akhali defame sāphākapai maninglaga. Ayāwui, ishi Langliwui chi, aruina tangda khanguiya paona da lei chitla. Okay. Athum hi, ithumna, thāda iram tuina taku chi matla. Chi taku eina phenlaga, thāda chi marāwui da ningmaonglaga detain kasāna chitla. Kha detain kasā chi phai, ithumwui, khikha security vang da. Ngathing khangji chi mathāda ngathing khami. Miwui liberty ngamilaga interrogation sāra, interrogation sāra. Thāda mili samchitla ngahānphāpai maningla, ithum evidence leihaiakhava. Chithā ngathingki chili kathāda photo thā kapkhuilaga social media li chihomihaowa. Right. Hi masāpaila, aming eina tangda machihopaimana. Ai particulars la machihopaimana, fact chi matheirangkhava. Fact chi theihailaga chi thili kachihopa chi akhana. Kha photo thā chihomikahai chi arma police station, any police station akhali, khikhala legal authority akhali athum case thāpaishon jila chi. Thākha ithum root chi phāwui jin da. Kachiwuina haophokli chi, ithum cyber crime li vāla phāvā samphanghaora. Photo akha sangra, kidnapping wuina, chi naopa, achonthangwui naopa chini chida, mayangnao, uniform sanglaga la zatlei. Right. Chikathā chi. Pura hi naoshinao katongalila ngachee ngasak papa, ava avālila ngachee ngasak papa. Makhaning hithā social media li ngayaolaga, ithum police bing kuikasā, mapipampai. Akhavābingna takkharāna social media li zatlei chi, hāngda khalei chi, kathā china, kathā china. Khiwui vang eina aruila action makhui jida da ngahānki chi, athumva film theila, hili sport matheila. Ithumwui hili kachangkhat shokda khaleipa chi matheimana jila. Athumna ithumli thāda ngathing rāra. Laga ithumlila chi kuisāngasak, ot chungngasak jila hi. Hikathāli ithumli thāda disturbance tarākha rāiwo. Public lila rāpam, ithum police lila rāpam, hithāli leiwo. Right. Arui, chāmsāda, culprits bing chi. Chāmsāda hi mashung sālu. Kidnappers bing chi. Athumli tukhuiakhava, athumwui arui offences bingli kathāda khi mai punishment hi kathāda leimameili khala chila teomeikha theingai. Ai punishment va thāda, ithum legal procedure zatai case chungkhamei thāda ngaraichā sermi. Laga athumwui severity of the case chi ithumna establish sālaga conviction tāhaiakhava chiwui athishurda kidnapping lila, naoshinaoli kidnap kasā yangteira. Right. Laga reason chi khiwui vang eina, arui child labour thā sākhavai kidnap kasāla, or militant akhali group akhali join sākhavaila, thāda child, thāda, china, khi, child recruitment, militant group akhali. Chikathā maningakha ithumwui prostitution wui vangla, chikathā lei, ngatei ngateida, okay, kidnapping hila. Kachiwui athishurda punishment wui section ngateiserra. Severe sākhamei naoshinao kha severe sāmeihaora. Okay. 18 years below kha severe sākhamei chithāda ngavā jila. Okay. Chieina case wui procedure va ngaraichāda thāda zatmi. Okay. Ithumwui case khangateina. Right. Ningshire. Arui, nana mention sākahai chili important sālāk kahai zangda lei, ithumna social media misuse kasāwui vang eina. Thāda, athangla mention sāula, kidnap sālāk kahaina kajiva maleirang ji. Kha ithumna social media misuse kasāwui vang eina, escalate sākahai case hi, laga mili ngachee ngasak phāphā kahai kachungkha leikahai thāda theiya. And then arui example akha thāda naoshinao, non-local na, akhawui, katamnao akhawui, Thāda, ramkhai kahai sanglaga kidney kathā khuikahai, Tangkhul tui eina kapisanglāk china chipa chi. Kidney khuikahaina a hi, laga khakai mention sāi, Lambui ram, Shokvao hivakli zatlei chi, chila mention sālaga. Thāda hikathā zat, khikhala sangphāphālaga, mili panic sāngasakngai kachungkha lei, and then forwarded message chat samphang papamei, kaikhanava ayāwui incident langli tukkhui kaji chila, thāda ithum mi kaikhana, ama chitheilu, o chithālu, o shaothādalu, hithālu, kachungkha mention sālaga escalate sāphākahai kachungkha vai. Chieina hikathāli social stigma leilaga mamashungsālu. Arui Tangkhulnao shanao khani zangngai dala hāngda lei. Ani khaniwui kalikha expose sāmihaolu jila. Akha mirin peida sāzak kapaila leihao. Kala, non-local khani chi amava ngayāhaira. Anina chitheira, ara khamachutbingva anili yangkha khangachila samphangra. And then issue wuili ngayaoda khalei khikhala jiakha, preinaoni chi, shanaoni chi, and then, non-locals bingli ngasoi chi, chieina ara non-locals bingli zakshiyan yanghai kachungkha lei. Example sāda, preinaobingli, ina, i athangla program akha leida, ina kha akhali contact sā chieina, marāphāngasakngaimana chieina tangla leikahai ko, chieina i zangra chi, o thā khim thāmana, chi hāngshokla lei chila. And ithum, Thailand Tangkhulnaobing, social media phone singda khaleibing hi, athumwui hithāda sāphāphā chi athang nana teomeikha mention sāi defamation wui. Or chimang maningla misleading information khaleibing hili, information upload sāphāphā kaji, share sāphāphā kajibing hi, khi mamei athumli kathāda punish sāpai. Hikathā kasābingli tukkhuiakhava. Or ithumna ma hili, facility leiserkha cyber crime kathā kathā lam themna kha nathumwui, early police station li or police department li hikathābingli kachikathā action khuimameipai kaji hi. Teomeikha awareness mingasakngai maram pava. Sāphāakha kasā pamhaikhala, hina yaruili panic create sāhailaga. Chieina kalikha awui hi severe sāphalungda ali tukkhuihaolu, na awui hi punishable offence na jihaolu. Akha chibingli kathāda punish sāpai chi. Teomeikha kha hāngngasakngai for awareness sake ithum public wui vang. No, arui defense sāda sāhaola, athang iniwui. Khikhala ishi langli khiwui chi defame sākahaina chi. Defame sālākkahaina. Chieina chi defame sāda sāhaola, chiwui hi, arui defamation charge eina ithumwuili, IPC thāli, khikhala 500 IPC, section 500 thālila mihaida lei. Okay. Chiwui azingli punishment va, severe sālākkahai maningmana. Thāla mi akhali, khikhala law na punish sāhaira, court na punish sāhaira chi, awui, khikhala reputation la kupkahaina chi. Right. Jail zanghaowa chi, chikahai chi kupkahaina chi. Right. Laga awui police station li awui remark leikahai, hiya awui mirinli sāzakahaina chila. Ithumwui verification khi khi. Arui any verification sārmatla. Ot katonga hi rent li pamki jila tenant wui verification khuiphalungra, service phālala verification to police li rāpamra jila. Chieina chikathāli akha chi zangkahai chi, accuse akha sāda rāzanghaiakhava chi, awui verification, character verification certificate ithum verify masāmira jila. Chili awui service sāzāhaowa jila. Right. Chikathā leikhareli, otpamla hakke central wui samphanghaida. Kha a hi case sāleisā jino. Chithāda hāngluira, hāngluira, hānglui jida khi issue on record li leihaola awui case hi. Okay. Chieina awui verification masākhami awui ot chithāda katatmihao. Oh. Chieina ithumwui legal perspective maningla chi, ithumwui career wui vangna chipa chieina. Career thāda punishment invite sākhuina na chi. Kha ithumwui 500 thāli ya, IPC thāli thāda, zingkum khani kathā jail, sāngmeithuida. Okay. Sāngmeithuida kajina. Zingkum khani kathā jail. Om maningakha fine. Om maningakha khani thui fine la jail la da chikathā eina leiya. Chikathā misinformation thā police li mila. Chikathāwui section thāda na 182 thā eina 182, 193, thāda evidence police li nguida evidence khamiwui. Arui evidence sāra jila photo chi. Chi ithumwui evidence hao jida. Ma. Tangkhul tui eina kapihailaga hi kidney khuishokkahai khi khi naoshinao china da leikahai chi. Ithumna case pānhaiakhava, chi ithumwui evidence na jila. Right. Thā source hi phāhaora khipāna, hi khipāwui eina kashokla chi phāshoklaga evidence a proof sāki jina court li. Naopa chi hithā jina da proof sāki jina. Masārarmara jila. Right, right. Thā police li misinformation khamila chi. Chikathā einala hi, thāda, chi punishment chi thāda, legal complication chi thāda chiwui eina thāda samphanghaowa jina. Okay. Arui chili akha, kalikha, ina first share sākahaina. Kha, president nala forward sāshānkahaila. Kha nguikahai i hi punishable offence akha sākahai, commit sākahai. Anla chi horzak forward sāda khalei, alila punish masāra do. Ngaichai, ngaichai. Ngaichai ya. Chi masāpai thāda, chieina, chithāda forward sākhangarum katonga hi. Ishi WhatsApp groups bingli zatda khalei mibing hi forward kasā kathem kachungkha theilei. Chithāi. Forwarded many times dala thā zara, kachungna sāhaida chieina khamashung makhamashung matheishingkhuila. Forward sāphaphā chi kachungkha leisila. So everyone equal treatment samphangra, punishment chi. Chithāi, chithāi. Okay. Laga matailāk eina admin bing chi, admin leila, WhatsApp group kathā admin bing hi, athum ngasharlo. Laga athum admin sākachang responsibility chi athumli first fix sāhaira da shi. Nashi group wui eina hi kashokna. Chieina nana forward masāsālala nalila ithum fix sāhaosila. Admin na sāda, avāva kasāda. Okay. Group kaikha admin zanglei shokhaila phāmei jida hiva. All right. Kaikha arui khamatai chiva awareness leiva maramva mi kaikhanava, ai iya matheimada samphanghaida forward kasāmana dala hāngpai chi. Kha forward sāphaphā chili ala punishable offence commit sāda lei jiakha mipā chila forward masāpai phalungki jina. Masāki jina. Matheishingkhuirangai tangda. All right, all right. Phai, hithāda ithum awareness khalei hi darkar sāi. Maramva aruihon hi forward sāphaphā chi athang SI na hāngkahai thāda, kathā khangahān thāda. Thang, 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 thang rātāda khalei chi grouping chili yang, chieina ithum hi mangkhamā otsak ngasāhaora. Hithā sāda khalei ithum ngasharmeikhavai chi sāsa. Ningshi kachangkhat haira mathālāk hāngmira ina, Kuira Ramningli ngahānhaoga. Ithum arui, hiyākha panic sāda khalei situation atam hili, ithum khukhuli matailāk leida khaleibing, security makhalei chili police la maleila. Ithum town hiliva, at least we have a better security here, better facility. Kha khukhuli leida khaleibing hi, chingchāmlaila athang nanla mention sāhaira, lui vāsika, naoyangsika. Hithā leida khalei atam hili, ithumwui safety measures, precaution kathāda mathāmei khuipaira, ithum khalatta kathāda yangsikhala kaji chi teomeikha yaruili chitheingasakngai matailāk eina khukhuli leida khaleibing hili. Hi maram hi saklāka. Saklāka kaji pava, khu kateonaobingva, thāda mayarngalā, youths, dispute sālagala haira. Ram chili naoshinaowui population hi kayākha leikhala kaji hila chunghaiakhava mi avuvu chili mayonlaga kapam kajiwui masākapaila lei. Kha shampat kahai pava, hiva khali raina. Phongda rāki kaji maningla. Na khali china nawui whereabout chi mathālāk eina theilaga na hi khikha masāthura kaja, na activate masāthura kaja atamli kharāna jila maningla chong. Theitheilaga miwui crowded sālāk kahai apam chili zangyonkhuiki kaji maningmana jina. Chihaokida hi ina appeal sāngaiva. Athang ina mangāli hānghaira. Information aruiwui ithumna format chi semhaira. Chiwui data bing chi fill up mathālāk eina sāhailaga chi khuikharā hina akha sāra. China ithumwui yangkasang hili teokha khikha sāra. Khangachon rāra da khui. Kala ram kazat hi zatphāphā kajiva chila masāla. Ngarakchak kahaiya, makhavāla masāpaimana, kharam khavā hila vāphalungra. Khavālala, na khavā eina i khavā hinala, kachikathā ramva chili ningmaong ngasakda leiakhava chiva chi ini khanili chi phap tāra. Iwuili rālala chithā pampamra. Chieina hila mathālāk eina ithum, say, Somrali zangakha, iwui khuwui eina vākha ina lairik akha kapisangmi. Chiakha, oh, hiva iwui khula mo kajiva chi, china authenticate sāya jila. Chiakha thāda rāngasaka. Athumwui eina rālala, chithāda, chikathāwui system va chiva, arui cham hiva sālāk eina leihaokida, hi ngalāngda, aruiwui ithumwui talk show hi Tangkhul apuk apak katongna khayang maningmana. Ithumwui smartphone singda khaleibing hina thāda khayangmana jila. Khayangabing hila kachungkha town li kapamna, city li kapamna jila. Village li pamda khalei hi kachungkha khayangla mayangphāmara. Yangkashepwui pangshapla makhaleila tarākha lei. Kha hi village authority na thānlaga khawui, kala youth bing, shanao long leida khaleibing hina chetlāk kahaiya mi kashok kazang hi check and balance hi mathālāk eina sāpai khavai vang kajiwui bylaw akha kasem phāra da khui. Ningshire. Ina ngaicha question SMR hāngngai leiye. From law and order point of view, ithum safety measures, precautions bing hi kathāda khuimamei kha phāra kaji chi, teomeikha kha hāngmilu. Marui, ojānala hāngngaira, inala thāda machansangkai. Iya Ukhrulwui kharing kharak hi, matailāk eina naoshinaobing lusāna kahaila. Okay. Hi control masākhararna, ithum police nala control masārar jina. Police mang maningla hili law and order ngayarda singda khalei, ithum CSO tarāla leilei. Control sāshina kahaina, avāvana kathā jikle, nao hi, katiti nao hina ngayā huila, chonjing Shirui Festival ithumna, ngayāli thāda after concert pung baro akha khani thāda round kazat hi, naoshinao katiti naola thāda shongfa phaili, churup shaila pamsāra, akha sāla pam, malipla pisāra. Lusāna kahai kharing kharak hi, hiya mina zakshi sāki jiakha yangkashibingna, apāng zangki jiakha kapai naona zangkhui, kidnap sāki paina sākhuipai kahaina. Okay. Walking zatna da ngathor pung khani thāli walking zatda chi khangachāla da. Right. Na avāvabingna chi zatngasakda khalei lei. Guardian bingna. Avāva maleila guardian leileira. Hili guardian maleila shim mapunala yangsangmira lei hi, shim bhara pamkha. Chieina naoshinaobingwui kharing kharak hi thāda lusālaga yam zangsanghaimana. Strict sālāk eina, school khaungwui, athumwui, thangthangwui daily routine pa chi semmilaga, kali zatlei jipa chi avāvana monitor sāmilaga, guardian na monitor sāmilaga, zatngasakngaiya. Zatkhangai ngaili zatngayā, zatlā lāngla thāda, laga naoshinao katiti nao thāda, pivāna naina thāda shongfali amik marakla zatlei. Drug abuse eina zatserra khalei lei chi. Okay. Hithā tarākha naoshinao tukhuira, avāvana mathei kasā tarā lei ithumna, khangmuila tukhui ungra, police station mati phangā se. Questioning kasāli athumli, question kasāli, athumli drugs chinsai jila, avāva mathei kasā. Avāvali hola athumli tong drugs chin jila, avāva. Makathei tarā lei jila. Kala zingkum tharāda kathum mati phangā. Hikathā naobing hi. Kachiwui drug police chin lu makatheina. Hikathā tarākha lei Ukhrulli. Chieina ithumwui vang soft target sāna jila Ukhrul thai. Mi akhana sāki jiakha. Rā jail maika, jail wui shongfa chili kidnap sāki da mi kathum ngaraisek chi naoshinao thāda rā. Sākhuihaomara jila. Thāda naoshinao chikathāli isolate sālāk kahai apamli ngainai wo shi. Chachon crime scene chili apam chi naoshinao kazipshonna jila chi. Okay. Naoshinaobing uniform eina rāla rā kazipshonna jila, kaikha uniform kaikha makhaning. Laga chili khamathā rākasā maningla, drugs chinda khaleina, chamra mangda khaleina. Thākha mi akhana zakshi sāki chi, sāpainai jila. Chieina ina panic hi, ithumwui kidnapping pa hili, panic hi ana escalate sāla mavāngasakngaimana. Right. Hi ivangva, issue hi yangsa jiakhava hipa hiya, pura wui burning issue ya kha naoshinao ya vāzatleilaga. Naoda naobing chi katonga thāda vāthi sāraona generation mitki jin da sha. Hipa hili ya focus sāngasakngai jila. Ishi katonga ithum zangserlaga hipa hiya naoshinaobing hi kasempai. Arui kidnapping pa ya kangachila sāda khalei thāda naobingwui mang phaningmilaga, future phaningmilaga ithum hi panic kasāpana phāmei jila. Arui pa hi khamashung makhamashung kha matheilei pa hili panic sāpamda. Khamashung kachili akhala establish masārangka. Arui eina tangda zingkum tharuk shini hi kidnapping sāhaira kasheng pao athang ina kahāng chi akhamang record li lei jila. Okay. Ina hipa hiya minor na jila hāngsa jiakha. Ithumna panic sākharan pali sāngasakngai jila. Naoshinao generation shimānhaora. Hipa hili ya sakmeikharda khuingasakngai. Okay. Hipa hāng. Ningshire, Sir Marchang. Arui, khanaowa sāda, khanaowa sāda. Arui ithumna kachungkhala discuss la sāpamhaira kha hiwui conclusion. Ara, situation hi yanglaga, nawui theikakhuili kidnapping cases bing hi or kidnappers bing hi, Tangkhulna shichinlākda khalei Taku hi, if they really exist, arui arui hi nawui theikakhuili leilākda leila, leilākda leirala kaji hi ngahānngai, and then chili ngasunlaga yaruili, mata ishi Tangkhul society hili, message or appeal khanao sāda, nawui closing remarks sāda khamimilo. Taku kaji hi kashāva shāra, ithum nganuilakha eina shārai. Takuna mi tukki chi, tukki chi kha tukhaira chi, amik eina horzak matheiranga. Horzak kahai akhana einala mashāmana ya. Hi ishi Ukhrul ishi iram hili, imaram hili. Kashāva Taku zatti zatti kharewui eina shādala. Thong sākha Taku, shim building akha government na sā Taku, Taku chi sermatla. Right. Kha Taku, amik eina Taku tukkakhuila matheirang. Nathum theihaira kha mathei, iya chi amik eina matheirang. Takuna naoshinao tukkhuila chithā mihaira amik eina matheirang. Ma. Chiwui case la masamphangrang i. Takuna tukkhui case la masamphangrang i. Chieina, Takuna chi kong chili aramnao naoshinao hersangmihaira chi thong kasemli sanghaira chithākhala matheirang chilei hi. Chieina kachiwui eina Taku hi rākhala jino. Hipa hi ina athang kahāng thāda, hipa hi thāda Taku aming, thāda Taku chi khanganālila, ringring chi, ngachiki chi, thāda aming pa chi, chakshilāka jila. Kha kachangkhat eina exist sāda leilāk kaji pa hi ina iwuili ya matheimana. Ishiwui police record tarā lei, case kharewui kachamna tarākha lei. Takuwui case mazanglāk chi. Okay, okay. Kidnapping va thāda mai, kidnapping thā lei, chi purpose khangateina. Right, right. Ara khikha forced labour sāngasak khavai khikhiwui, chikathāwui, prostitution thāwui, ara, chikathāwui ya case teomeikha lei. Kha Takuwui chang maleimana, chieina chikathāva lei, chieina inava hipa hi athang kahāng thāda panic masāmilu china ishi Tangkhul yaruili. Thāda Taku da, thāda ithum khalatta semkhuilaga, hishong naona number 4 eina thiwui jipa matheila. Drug akha eina cham eina kongluiwui ji matheila. Taku pa chi phaninglaga, kidnappers chi phaninglaga, thāda ngachithui jipali naopa chi semsai china, ishi society naobing chi semkhuisai. Right. Tangkhul Taku maleimana, Taku kaji. All right, all right. Ningshi. Okay. Ningshi, arui cho. Arui khanaowa sāda ina Kuira Rangmaninglila, nawui khanaowa closing remark with an appeal to the society. Hithā, phara hithā ngasakngai kaji chi nawui khanaowa closing remark sāda mingasakngai. Matailāk eina arui situation prevailing sāda khalei, Taku ranu, mataku ranu kha, hikathāwui kidnapping situation rumor eina leida khalei hi, leilāk kha maleilāk chi, escalate sāpapa chi kathālikhala, nawui theikhuili kathālikhala, chili ngasunlaga, nawui final appeal, final message yaruili khami mihaolu. Khamathā khalei akha zakashila leira. Maram hi atamna khuikharāna. Ithumna arui ngazekda khalei hi mithi kaphā, or arui mangāli hāngkahai thāda, shim kasāwui purpose chili phuphayā khavai, kathāli shichin khavai, akha ngasāda, kaji hi ithumna chieina theikhavaina. Or maningakha kachikathā arishang research sāda khaleibingnala chiwui organs darkar leihaoda chikathānala kaphāla ithum media wui einala ithum kathei kashāla samphanga jila. Chikathāwui khikapā hi maleilākmana kajipa chi mahāngpaimana, khaleila leikiranu yo. Kha leisālala ina athang tui, haophok athang hāngkahai thāda, khalei hi kakhui apa chila khuiphāphā majimana wo. Thei kachakchak yang kachakchaklaga awui kashok kazang thei kachakchak hailaga chili khayunna jila. Khalāng chinala shoklapai, pharulapai, zang khayon hila ala mayonphāphāmana wo. Hili yonpai kaji atam tharanli ana kakhuina jila. Or kachikathā akha akha chilala ithum, thāda ithum hi mikuirang khangarok atamli okthui kasālila, thāda ashangkha kazipli mayongsangrokna jila. Likhangarokna jila. Te hi khaliwui khikha. Aruiwui, ishiwui, Ojā Marjangna kahāng thāda, matailāk eina ara school. Ina school bingli appeal sāngai. Kaja, thāda commercial purpose wui mong thāda zatthuikahai la kazangla thāda thei. Ili hānglu jiakhava. Kaja hi hāng chieina ai kajipa chila react sākhangaila zangsāra. Kha matailāk eina hāngngai pava, classroom akha hili naoshinao hi se ojā akha hina mi makuda phangā or thumrā hi markahaina jila. Hili mathālāk eina awui moral responsibilities la, lairikla, dharmawui shongla da, chetlāk eina mathālāk eina yangkasang atam tharanli ngakuishapra jila. Classroom akha hili ngacheeruda eina hangshini hangchet kazipa atam tharanli a last bench li pamda khalei pa china khi sākhala matheimana jila. Ara iwui khongnai hi shongwui leida khalei, iwui shim ngalem chili dendrite va masamphangthura. Eina aruiwui ithumwui correcting fluid chila kasui zatlei jila. Ara chipa chila khikha afford masāramda petrol. Petrol hi khuilaga sugar wui maika chi, or polythene chi, chili sanghailaga hithāda nganam zatei jila yang. Laga ara petrol hi ithumna garili tonglaga, or shongfali kān masā, shanao kachikathāva maloi jila yang. Thākha chi anganam chi nganamsang kapam, kasuisang kapam atam tharanli mi chi khi shokra khala jila. Chaokada ara hikathāwui leida khalei hili, hi mathālāk eina lairik katam, lairik chi mark va tarākha khuisālapai. Yang, kha awuili theishing kakhui kajipa chi, hi vātkahai atam tharanli, akhama awui mirin, atazan chi kachili vātāra khala kajipa china khamataina jila. Right. Chihaoda hi iva, hi serious sāda khui, aruiwui zatda khalei, ina example akha miki. Lungnila Elizabeth wui security check laga eina khalei shimkhurwui eina kashokna jila maningla, yang. Shokpai maningmate. Kha even awuilila shoka jila. Praman chi. Athangwui hāngkhangarok thāda iram hiliva, ai, ina mithi kapapa sāsā chi, thangkhali tata lota kashi. Hi khangli khungwui maleimana jila. Leisure walk kazatna da, ngayā shong kathang mangai kazathuihao. Yang, morning walk kazatna da, morning walk kazat hi sāda, mathālāk kahai khi jila ithumwui phasāwui vang maphālāka jila. Kha morning walk wui aming eina ithumwui mari, iron bar khuiphunglaga, cherong khuiphung, khainao khuiphunglaga, burglary sākazat, yang, dukan shaokakai, mili gang fight sāzat, atu ata jila, chi incidents la tarākha shokhaira jila. Okay. Laga example akha sāda, naoshinaobing hiya, approach hili, ya, ina hithākha hi thaora kajipa chila matheithumada, direct encounter sākhangarok einala, kachikathā ngamu khangashaola tarākha shokda lei jila, with uniform eina. Chikathā atam tharanli, kidnap maningchaolala, chikathāwui yuishat yangsā einala shokpai. Or kidnappers aruiwui leida khalei, hithāda, miyum sāzatda khalei mibing kasā atam leikida leikiranu ko. Yang maleimana kaji mang kha thālala ithumna ningkhangashar, kala ithumwui phap katā kajipa chi, naongarā ichichāwui, naongarā chili ichichāwui ava avā china, kala guardian china, mathālāk eina, chetlāk eina yangsangmiakha, hili khipā khuikazā khavai leida. Hili Tangkhul longnaobing khuikazā khavai leida. Ashama hi, chānjam tui ayāva shokkahai incident thā hili amuva shokhaira. Yangringring eina shokhaira. Ma. Ithum katheibing hina theihaokida maningmana, da katheina da. Makatheibingva ara, hipa khanini da okthui tong yaora ja. Thākha awui kharing kharaklila sāzimihaira, sāshimānmihaira. Yes. Ulta eina apāna, thākha hikathā hili dala shokkapai lei jila. Hithā yang. Chieina ithum hi yangkazakzaklaga kasā darkar sai. Mataimeithuida district administration wui eina haophoklaga matailāk eina aruiwui police bing hi, cyber crime hi, thālāk eina activate sāra. Mathālāk eina activate sāra hiya, achālaga, khito, letter kapilaga lairik eina chiphun khangarok atamli hikathā maleila. Aruiwui phone hi shokhaira kaji einava, ina arui, thāda nali, or mi akhali ngasan sākahaina kapi chieina, ina ngasan sāmaningma ko da, mahāngranglaga apāna tot tot sisi forward sākazulaga, thāda, new click sākahaila maningla. Right, right. Arui chithā maram chi hiwui eina rākashoksangna jila. Khamashung khungwui lam matheimana, ayā chonthang lamlangli, o, mayangnao akhana kenpo singlaga hithā, hithā, hithā jihaira. Maningla, laga ara kachangda khikha sā chieina va, chila makhaning sāsai jila. Chieina hipa hi, iva, thālāk eina aruiwui cyber crime pa hi. Cyber crime pa hi, chetlāk eina khikha sāra. Matailāk eina hi shokda khalei hi phone eina kashokda. Ma. Mipao eina kashok maningmana jila, khangatei eina chang. Phone eina kashok sāhaokida cyber crime hi mathālāk eina activate sāhaiakha va, hili mathāngnao sāra. Kala longnaobingnala, thāda, kupmeida, mathāmeida, kasā, yangkasang akha, church wui level einala, pa, church wui platform hina khamataiya khangasāwui jila ithumwui miyurbing hiwui vangva. Chieina pastor deacons bingnala, chālāk eina hikathāwui naoshinaobingli, kachishut hi iya toilāk eina lingsāngai. Kala school hi, hina, khamatai chi church, school, kala ava avā. Longpa chi longna, police chila police na, awui duty va sāra maningla. Kha thālala nawui nao, iwui nao chili police na door to door rāzanglaga, wow, thāda hāngmachin kapai, tamchithei kapaila maningmana jila. Thāda ina appeal sāngaipa va, ruichumnaobing saikora, akhamawui bakra chi arui nawui iwui naongarā arāzābing hina. Chieina leikashiya ava avābing, ramnaobing saikorana, naongarā hili mathāsai kahaina, mathālāk eina ana zatki kaji shongfa chi tamchitheilu, kharar atam chitharan chiwui eina mangpak mara kaji hi ithum mathālāk eina ithum thei, kala chi Bible wui tuina. Chaokada responsible khuitheilāk eina ava avā akha sāda, nawui nao hi, ya, awui naona ji, kachikathā mi khala chieina, ai, phama kashao mina ji, khamang kazā mina ji, or hikathā mina kajipa chili mazangla, kha ramnaona, yurnala, saikorana zimik kachāng sirali yangkakā thāda, yangkakā nao ngasāngasaksa, chithākha ithumwui apam hili hikathāwui toilāk eina, makhaningning, thāda khararchan, chāmkhamala khararchan, hili mashokluimara. Kakashunga khararchan, kala khayākakā khararchan, kajipa chieina ithum vāshokhaiakha va ithum yur hilila, mibingnala khayākhameida yangkakhui, kala ithumla mibingwui mangālila, tuisak kasā atam tharanli, vākhangarum atam tharanli, ithumla chālāk kahai apam chili vāzangda, kashungkhameiya yur, kashungkhameiya miyur kala mijat akha ngasāra kajipa chi hāngngai. Okay. Ningshire. Arui, yākha, tense sālāk eina leida khalei situation, ithumwui Tangkhul society leida khaleili. Nanina rālaga, maisā eina rāhāngchithei kahai hiwui manga eina, iwui theikakhui shitkasangli ithum yangda khaleibing kachungkha theishingkakhui samphangda, arui situation hi kamsāmeihaolapai kaji shitkasang leiya, ithumna nganāngailāk eina, theingailāk eina leida khalei, matailāk eina, police department wui eina hithā clarification shokda khalei, kala Wungnao Longnala, president na thānlaga hithāda sāda lei, hithāda lei kho, pao chi hina khamashungna, hina khanguina chi rāhāngchithei hi chungkha ningshi ringphai, nanina sāvākida khalei katonga ot manga athei matheimeiranu kala hikathā situation hi marāshokluiranu, kala arui leida khaleibing hila rumor ngasāsāda rumor hila vāthihaoranu kaji nathumwui ot kasāwui manga eina kajila hānglaga ningshire chiwui sāluishitda leiya. Kala ajawui episode hili rāngarumkahaiya viewers bing, nathum saikoralila ningshiya, nathumwui kasaka atam khuishoklaga show hili rāngarummi kahai hiwui vang. Arui discuss sāngarumkahaili ithumna kachungkha theikhui, shākakhui samphanghaira. Rumor hina escalate sākahai chitharan ithumwui society li panic hi create sāya. Panic hi create kasā chitharan ithumna mashoikida leida khalei ot chila vāshoipaiya. Ithum khalatta chotchāngkhuipaiya. Chiwui vang eina arui fact finding group leilaga, or arui investigating group leilaga, police na thānlaga investigate sāda khalei chongwui, hiwui manga eina ithumna shākhui samphanghaira. Arui hilākna kajila maleiranga kaji hi. O, kidnapping case kashokna kajila maleiranga kajila leilei. Wungnao Long president na ithumna chiwui eina kashāla samphanghaira. Rumor zatda khaleibing hi kachungkha hi mamashunglākmana kaji. Kala matailāk eina ithumna social media misuse kasāwui vang eina rumor hi escalate sālaga ithum khalatta panic create sāda khaleina kajiwui conclusion leida lei. Chieina hāngkhangai akhanava, ithum hikathā situation hi utmost seriousness eina treat sāsa. Masāpapasa, khamachuk hi khani kathum shida machukluilaga ina hāngkashok hi eina, ina hi kasā hi eina, ili khi sāchipai, yaruili khi sāchipai khala yang, khi khamathā shokpai, khi zakshi shokpai khala yang chi ithum machuk kazakzaksa. Ithum hi responsibility khuikatheiya mipha ava ngasāngasaksa. Let us be more responsible in our actions. Ithumna phone singda masāpapalāk haisa, hiwui manga eina mi kateili sāzangsapai, ithumwui Tangkhul society sāzangsapai. Achonthang create kasāpai khipākhala matheimana, naoshinao mayangnao akhawui amali tui kapi sangpapalaga hithāda leida khangayaopa chi police na phāsi chi samphanghaolapai. Chikathāwui manga eina chungkha escalate sāhaira. Kala hithāda shokle, hithāda shokle da kapipapa kaji without any evidence masāpapasa. Kala athang hāngkahai thāda police li report sāhaosa, hithāda leida lei. First li khikha masārangakha hithāda leida lei jiakha police thakmeithui chi swift action khui police na ngasāra. Legal authority athumli leida lei, athumli ithumna misangsa cases bing hi. Kala mashunga kaji athishurda deal sāngasakngai. Of course, preventive measure ithum awareness chiva apong katei ithum sākapaila sāsa kha tui sor sangpapalaga kasā chila masāngasaksa, casual masānasa, ithumwui casual act hiwui vang eina mi kaikhaliva overthink sāngasaka athang hānghai thāda luila mavāpaithura, avāva kaikhava naongarā kaikhali school line tingla machihokangaithura. Chieina hikathā ithumwui casual act hi eina kateiliva kachungkha sāzada lei kho. Ithum khanuithotbing ara Facebook, WhatsApp yanglu, or even shongfa khorali streets li ithum khararchan sā chitharan serious sālāk eina hiwui maramli discuss kasā khipākha maleisāmana. Kachunga thāda joke sāvailaga, meme create sāvailaga, akhana akha manashingrokvailaga kasā situation ngasāhaira. Kha mi kaikhawui vangva saklāk eina khuilaga ot sāda khaleilila sheikhutlākda lei. Chieina ithum hi lesson akha ngasāngasaksa ishi society wui vang. Hikathā hi marāshoklākaranu zakkashi hi. Kala hikathā rumor leida khalei hila vāthiseranu. Incident hi shokkachangkhat leila, police bingna athum sāran chi sālaga, culprits bing chi tukhuilaga athumwui sāran sākhangayi chi aina athishurda sāranu. Kha hikathā hi ithum Tangkhulnao khipālikha marāshokranu, khipāna sārala mamachukasa, kala aja eina thuilaga ithum responsibility citizen ava sālaga okthuivāsa kaji ithum katongli final message sāda mikhangaina. Ningshi kachangkhat haira, next episode li ithum katonga samphangluishitsersa. Mangphāmeisersa.